Йӗркене пӑсмасӑр ир пулсан кӑларӑмра эпир сире хӑнасемпе паллаштаратпӑр. Палӑртса хӑвармаллах ӗнтӗ, ҫитес кунсенче эпир чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май аякри тӑвансемпе, регионсенчи чӑвашсемпе ир пулсан кӑларӑмӑн уҫӑ эфирӗнче ҫыхӑнма кӑмӑл турӑмӑр. Паянхи ир пирӗн хӑнара Тюмень тӑрӑхӗнчи хисеплӗ чӑвашсем. Уйрӑммӑнах паллаштарас пулсассӑн, Тюмень тӑрӑхӗнчи Тӑван хаҫат редакторӗ, ҫавӑн пекех Тӑван ассоциацийӗн хастарӗ Ираида Николаевна Маслова. Сывлӑх сунатпӑр сире, Ираида Николаевна. Ырӑ ир пултӑр. Сап салам. Ырӑ ир пултӑр сире те, сывлӑх сунатӑп. Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Ҫав тери хавас сире курмашкӑн, питӗ кӑмӑллӑ сире илтмешкӗн. Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсенчен республикӑна 100 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Юратнӑ республика чечеклентӗр, аталантӑр, пуянлантӑр, мӑнаҫлантӑр. Ҫапла пултӑр чӑннипех те, Маша ыйтрӗ те, мӗнлерех-ха унта пирӗн чӑвашсем Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ, пӗлтерӗр-ха пире. Чӑваш, чӑвашсем Тюмень тӑрӑхӗнче тӗрлӗ енпе аталанса пурӑнаҫҫӗ. Тюмень облаҫӗнчи тӗрлӗ сферӑсенче пысӑк ӗҫсем, ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Профессорсем те пур, экономистсем те пур, предпринимательсем те, культура енӗпе, вӗрентӳ енӗпе пысӑк-пысӑк ӗҫсем туса пысӑк йӗр хӑвараҫҫӗ. Ҫав тери кӑмӑллӑ. Эпир сирӗнпе паллаштарнӑ чух каласа хӑвартӑмӑр, эсир Тӑван хаҫат редакторӗ. Ҫак хаҫат паянхи кун та Тюмень тӑрӑхӗнче тухса тӑрать-и? Миҫе ҫул хушши вӑл унта пурӑнакан чӑвашсене савӑнтарать-ха? Мӗнпе палӑрса тӑрать, мӗнле рубрикӑсем тытса тӑрать ҫак хаҫат? Ҫапла. Ҫак хаҫата эпир 2004 ҫулта Акатуй умӗн йӗркелесе ятӑмӑр. Пӗрремӗш редакторӗ Ахмеднабиева Светлана Ивановна манпа пӗрле ӗнтӗ пӗрле йӗркелеме пулӑшрӗ ҫак хаҫата. Чӑваш хӗрарӑмӗ. Вӑл ҫав вӑхӑтра «Квартирный вопрос» хаҫат редакторӗччӗ, ҫавӑнпа та пире пысӑк опыт кирлӗ пулчӗ. Халӗ ӗнтӗ 15 ҫул, 16 ҫул хушши хамӑрах тӑван ассоциаци активисчӗсемпе пӗрле тӗрлӗ рубрикисем тытса пыратпӑр. Унта чӑваш историйӗ ҫинчен ҫыратпӑр, тӑван енри хыпарсене пичетлетпӗр, Тюмень облаҫӗнчи паллӑ, чыслӑ ҫынсене мухтатпӑр. Ҫавӑн пекех хамӑр ирттерекен тӗрлӗ нумай мероприятисене те кӑсӑкланса вулатпӑр, ҫыратпӑр. Тепӗр пӗтӗм облаҫри халӑха мероприятисене тухса ҫӳресессӗн валеҫетпӗр. Уйрӑмах ватӑ ҫынсем алла илсен хаҫата макӑрса та яраҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Текех тепре килессе шанса кӗтсе лараҫҫӗ пире. Кашни мероприятине кайсан эпир хаҫата валеҫетпӗр. Тюмень тӑрӑхӗнче нумай чӑваш пурӑнать-и-ха? Чылай, 30 000 ытла чӑваш. Куна вара Ҫӗпӗр енне, кӑнтӑр енне илсессӗн ҫакӑн пек статистика пулать. Тӑван ассоциацийӗн Тюмень тӑрӑхӗнчи пысӑк, пысӑк шайра тӑракан обществӑллӑ, обществӑллӑ организаци, тӑван ассоциаци 20 филиал тытса тӑрать Ҫӗпӗрте. 10, ҫавӑн пекех кӑнтӑр енче тепӗр 10 филиал. Питӗ, питӗ туслӑ, питӗ тӑрӑшса чӑвашлӑха аталантарас енӗпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ чӑвашсем. Ираида Николаевна, эсир пӗлтертӗр, чылай-чылай мероприяти йӗркелетпӗр тесе. Вот ҫак мероприятисем пирки те тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Юрӗ. Чи малтанах ӗнтӗ йӑла-йӗркене кӗнӗ Сурхури, Мӑнкун, Сӗрем, Вирем, Акатуй, Кӗрсӑри, ҫавӑн пекех тата ытти тӗрлӗ уявсене палӑртса хӑварас килет. Унсӑр пуҫне тӑван культура. кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи кунӗсем анлӑн иртеҫҫӗ Тюмень тӑрӑхӗнче. Бичурин вулавӗсем ирттеретпӗр эпир 15 ҫул ирттертӗмӗр Бичурин вулавӗсене. Никита Яковлевич Бичурин 1606 ҫулта Тобольск хулинче пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та уна чысласа эпир Знаменский соборта Тобольск хулинче мемориал доска лартрӑмӑр ӗнтӗ. 2017 ҫулта пысӑк йӗр хӑвартӑмӑр. Ҫав мероприятисене Чӑваш наци конгресӗ хутшӑннӑшӑн пире тав тӑватпӑр. Ирина Витальевна Удалова, Бичурин музейӗн директорӗ Чӑваш Республикинчен килсе пире чыс туса хӑварчӗ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑваш пики конкурс ҫавӑ та 2005 ҫултанпа иртет пирӗн Тюмень облаҫӗнче. Ҫак конкурсра Тюмень хӗрӗсем анчах мар, юнашар регионсенчен Свердловск облаҫӗнчен хӗрсем килсе хутшӑнни пире савӑнтарать. Халь Курган облаҫӗпеле эпир ҫыхӑну тытрӑмӑр-ха. Ҫавӑн пекех Ноябрьск, Нефтеюганск, Лянтор, Нижневартовск, Сургут, Лангепас, Новый Уренгой ҫав хуласем пирӗнпе питӗ тачӑ ҫыхӑнура тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мероприятисене пурне те шутласа та хӑварас ҫук ӗнтӗ. Если пурне те асӑнас пулсассӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ фестивальсем, марафонсем, хальхи вӑхӑтра тата онлайн мероприятисем анлӑн иртеҫҫӗ. Ираида Николаевна, сире итлес те итлес килет. Эсир ҫав тери таса та илемлӗ чӑвашла калаҫатӑр. Кулленхи пурнӑҫра та Тюмень тӑрӑхӗнче эсир чӑвашлах калаҫатӑр-и? Кулленхи пурнӑҫра эпир чӑвашла-вырӑсла калаҫатпӑр, чӑннипех калатпӑр. Аслисемпе тӗл пулсан эпир яланах чӑвашла сывлӑх сунатпӑр пӗр-пӗрне. Яланах чӑвашла калаҫатпӑр. Хушӑран вара хамӑр хушӑра вырӑссем пулсассӑн та чӑвашла калаҫса каятпӑр та вӗсене мунча каҫару ыйтатпӑр. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир тетпӗр. Вырӑссем питӗ ӑнланса пире хӑйсемнинчен калаҫҫӗ. Эсир маттур, эсир икӗ чӗлхе пӗлекен ҫынсем, эсир пуян ҫынсем тесе калаҫҫӗ. Тюмень облаҫӗнче чӑвашсене, ытти нацисене питӗ хисеплеҫҫӗ. Чӑнах та йӗрӗнмеҫҫӗ, наоборот калаҫҫӗ, эсир чӑнах та пысӑк ӗҫсем тӑватӑр. Икӗ чӗлхе пӗлекен ҫын вӑл пуян ҫын теҫҫӗ пире. Ахальтен каламан иккен пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тесе. Ҫапла. Чӑннипех те вот ҫамрӑксем пирки те пӗлес килет-ха. Ҫамрӑксем хастар хутшӑнаҫҫӗ ӗҫе. Пӗлтертӗр-ха Чӑваш пики конкурс пирки тата ытти те. Вот ҫамрӑксем пирки те каласа парӑр-ха. Ҫапла. Ҫамрӑксем чылайӑшӗ ҫак Тюмень облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ те ашшӗ-амӑшӗ чӑвашла каланине илтнӗ, ӑнланаҫҫӗ. Нумайӑшӗ килти шайпе калаҫаҫҫӗ. Литература чӗлхине нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Ҫак проблема, конечно, пур питӗ пысӑк проблема. Университет шайӗнче эпир чӑваш чӗлхине икӗ ҫул ирттертӗмӗр. Кайран йывӑрлӑхсем пулнипеле мӗнле йывӑрлӑхсем ӗнтӗ? Чӑнах та чӑннипех калас килет. Кашни студентӑн пӗр вӑхӑтра чӑваш чӗлхине вӗренме килме майӗ ҫук. Камӑн хӑйӗн ӗҫ пур, камӑн студентсем пулнӑ пирки тӗрлӗ хӑйсен мероприятисем. Ҫавӑн пек пӑртак ӗнтӗ сӑнантӑмӑр-ха. Кӑҫал сентябрь уйӑхӗнче тепӗр хутчен группа пухасса питӗ шанатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи пӗтсен пирӗн чӑваш халӑхӗ те пӗтет тесе кулянатпӑр эпир. Ҫапах та чӑваш чӗлхине ҫамрӑксем манмаҫҫӗ, вӗсем юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсене хӑшӗ-пӗрисем питӗ кӑсӑкланса пырса ыйтаҫҫӗ тет, мана вӗренме пулӑш-ха текеннисем те пур-ха ӗнтӗ. Но вӗсем пысӑк, пысӑк нумаях мар тесе калас килет. Тепӗр тӗслӗх пирки каласа кӑтартас килет. Пирӗн Сорокинский районта эпир кӑҫал кайса улах лартӑмӑр, пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр. Ҫавӑнта пӗр кукамайӑшӗ Валентина Александровна калать. Вот тет, эпир тет мӑнукпа Аннӑпала паттӑр турӑмӑр тет. Эп уна тет чӑваш чӗлхи вӗрентеп тет. Вӑл мана акӑлчан чӗлхи вӗрентет тет. Кашни каҫах ларса пӗр-пӗрне тӗрлӗ чӗлхене вӗрентетпӗр тет. Ой, мӗнле вӑйлӑ бартер ҫапла вӗт. Апла пулсассӑн, кирек миҫе ҫулта пулсассӑн та ҫын пӗлӳ илме ӑнтӑлать. Ираида Николаевна, эсир нумай тӑван ассоциаци пирки асӑнса хӑвартӑр хӑвӑр калаҫура. Ҫак ассоциацине нумай чӑваш кӗрет-и-ха? Мӗн ӗҫлесе пурӑнать сирӗн ассоциаци? Вот миҫе ҫулти ҫынсем унта ҫӳреҫҫӗ? Тӑван ассоциацинче каларӑм-ха, 20 филиал. Унта пӗр, если, мӗнле калас пулать, пӗр 300 ытла активист. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ енпе аталантарма ҫак организацине тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем кирлӗ. Предпринимательсем пулӑшаканӗсем те кирлӗ. Унсӑр пуҫне депутатсем те пулӑшакансем кирлӗ. Пирӗн питӗ маттур чӑваш депутачӗ Артем Николаевич Зайцев чӑвашсене анчах мар тӗрлӗ наци халӑхӗсене пулӑшать. Ну, пирен те вӑл малашне те пулӑшма шантарать. Эпир те ӑна манмастпӑр. Чӑваш Республикине те килсе вӑл унта саламлас кӑмӑл пур. Пысӑк мероприятисене чӗнсен килме хатӗррине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех ачи-пӑчисем те питӗ кирлӗ. Ҫак ассоциацинчи активистсем ӗнтӗ вӗсем опора, надежда и эпир вӗсемсӗр пӗр ӗҫе те тӑваймастпӑр, ҫавӑн пек калас килет. Кашни хӑйӗн вырӑнӗнче е ҫавра сӗтелсем ирттерес пулсассӑн пӗтӗм профессорсене пухатпӑр эпир. Пирӗн Тюмень облаҫӗнче доктор, звание доктор науксем пиллӗк таран чӑвашсем Валюк Наталья Алексеевна, истори докторӗ, ҫавӑн пекех Баранов Владимир Николаевич, медицина енӗпеле, доктор геолого-минералогических наук Максимов Евгений Максимович, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен тухнӑ чӑваш. Ҫавӑн пекех чи пӗрремӗш профессора асӑнса хӑварас килет. Тюмень хулинче пӗрремӗш профессор пулнӑ Иван Викторович Лебедев, чӑваш ҫынни. Вӑл Старое Тагаево Марпосадский районтан тухнӑ чӑваш. Ӑна халалласа Тюмень хулинчи нефтегазовый университетра халь пурӑнмасть-ха ӗнтӗ вӑл профессорӗ вилнӗ, халалласа пысӑк кабинет тытать университет. Эпир Чӑваш Енрен, ытти регионсенчен хӑнасем килсен ҫав университета кайса кабинетпа паллаштаратпӑр, экскурсисем йӗркелетпӗр. Вот Чӑваш Республики пирки асӑнса хӑвартӑр та палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир пысӑк сумлӑ уяв паллӑ тӑвӑпӑр. Чӑваш автономийӗн никӗсленнӗренпе 100 ҫул ҫывхарать. Паллах, пурте пӗлетпӗр ытларах халь ӗнтӗ ҫак уява халалланӑ ӗҫ-пуҫ ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Мӗнлерех килме палӑртнӑ-и-ха тӑван ҫӗршыва? Эпир тӑван ҫӗршыва килме пӗлтӗрех палӑртнӑ. Эпир мероприятисене ҫулталӑк маларах йӗркелеме пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак йӑла-йӗркене кӗнӗ йӗркелекен мероприяти вӑл чӑнах та йӑла-йӗркене тетпӗр мӗншӗн? Мӗншӗн тесен тӑван ассоциацине тепӗр ҫул, ҫитес ҫул 30 ҫул пулать. Хӑвӑрах ӑнланатӑр, ҫултан ҫул ирттерекен мероприятине ӑна эпир 20 филиал пулнипеле маларах хатӗрленмесен ним те ӗлкӗрейместпӗр. И пӗлтӗр эпир ҫак мероприятине пулассине пӗлсен пирӗн Тюмень облаҫӗнче пур Координационный совет национально-культурных общественных объединений Тюменской области. Ҫав советра ытти националлӑ культура ертӳҫисем, казахсем, вырӑссем, кореецсем, тутарсем, нимӗҫсем пурте каларӗҫ, пирӗн те Чӑваш Республикине кайса курас питӗ пысӑк кӑмӑл пур терӗҫ. Чӑвашсем яланах хӑйсем кайса килеҫҫӗ те, килеҫҫӗ мухтанаҫ теҫ, пирӗн те каяс килет терӗҫ. Эпир калатпӑр, хӑнана Чӑваш Республики чӗнсен эпир пурте кайма хатӗр терӗмӗр. Ҫавӑнпа та чӑвашсем анчах мар, ытти наци халӑхӗ те хутшӑнма хатӗр ҫак пысӑк уявра Чӑваш Республикинче. Ираида Николаевна, чӑваш халӑхӗ вӑл яланах хӑнасене, тӑвансене ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе кӗтсе илнӗ. Манса кайман пулӗ-ха эсир те, апла пулсассӑн эпир сире яланах кӗтетпӗр. Эсир хӑвӑр мӗнле Тюмень тӑрӑхне лекнӗ-ха, миҫе ҫул унта пурӑнатӑр? 1996 ҫулта Канаш педагогика училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакӑнта Тюмень облаҫне ун чухне пӑртак ӗнтӗ направленисем пурччӗ, ҫавӑн пек килсе шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ. Ун хыҫҫӑн тӳрех эпӗ Тюмень патшалӑх ӳнер культура институтне кӗнӗ. Ҫавӑнта культурологи енӗпе ултӑ ҫул вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑн аспирантура пӗтертӗм ӗнтӗ. Ҫакӑн пек ман пурнӑҫ йӗрӗ йӗркеленсе карӗ. Ну, отдельная биография, конечно, ман. 2008 ҫулта мана тӑван ассоциаци чӗнсе илчӗ Дворец культуры «Нефтяник» ҫавӑнта методист кирлӗ пулчӗ. Чӑваш культурине аталантаракан специалист. Ҫавӑнтанпа манӑн ӗнтӗ ун хыҫҫӑн начальник отдела пулнӑ, кайран мана тата комитет по делам национальности чӗнсе илчӗҫ ӗҫлеме. Ҫавӑн пек вара йӗркеленсе ӳссе-ӳссе пынӑ тетпӗр халь те. Хӑш районта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Эпӗ Шӗнерпуҫ ялӗнче, село Пичуринӑра, Марпосадский районта ҫуралса ӳснӗ. Хамӑн пӗлӳсене пирӗн Бичуринӑран Бичурин музейӗ пулнӑ. Ҫакӑнта килсессӗн ҫав Бичурин ҫинчен тата ытларах пӗлтӗм ӗнтӗ эпӗ. Тобольскра пулнӑ вӑхӑтсене аса илсе ҫавӑн пекех Бичурин вулавӗсене йӗркелесе ятӑмӑр. Мемориаллӑ доска та лартрӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир сборник та кӑларатпӑр Бичуринский чтение. Ҫавӑнпа та хам пурӑннӑ, ҫуралса ӳснӗ вырӑна хисеплесе, халалласа Тюмень тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ ӗҫсем туса пынишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эпир те, паллах, савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Тавтапуҫ сире, Ираида Николаевна, ҫапла тӗплӗн хӑвӑр пирки каласа панӑшӑн. Халӗ эпир хамӑр та тепӗр хутченех палӑртас килет, савӑнатпӑр сирӗнпе пӗрле, Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе пӗрле. Паллах, тепӗр хутчен сире сӑмах паратпӑр, саламлама, тин салам вӗҫтерме итлетпӗр сире. Питӗ кӑмӑллӑ ӗнтӗ сирӗнпе ҫыхӑнма паян. Тепӗр хутчен паллӑ юбилей ячӗпе тӑван республикине чун-чӗререн саламлатпӑр. Чӑваш Республикинче чӑваш ытти регионсенче пурӑнакан пӗтӗм чӑвашсене чун-чӗререн саламлатпӑр. Питӗ сывлӑх сунатпӑр, телей пултӑр, юрату, ыр кӑмӑл. Ҫавӑн пекех тепӗр ҫул пирӗн юбилея та килсе курма хӑнана чӗнетпӗр. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра хӑнара Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑваш тӑван ассоциацин хастарӗ, тӑван хаҫат редакторӗ Ираида Николаевна Маслова пулчӗ. Ираида Николаевна, эсир те аталансах пырӑр, чӑвашсем паянхи пекех хӑвӑр ята ҫӳллӗ шайра тытӑр. Ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫмашкӑн. Халь вара, шел пулин те, пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Мӗнпур ыррине сунатпӑр. Паянхи темӑна пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ пулӗ, Алена? Ҫапла, паян эпир юратман, кӑмӑлламан ӗҫ пирки, ҫуллахи ӗҫ пирки сӑмахлама пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Мӗнех, кирек епле ӗҫе те айтӑр-ха юратса пурнӑҫлар, ҫакна калас килет. Енчен те эпир ҫапларах ӑшӑ куҫпа пӑхатпӑр пулсассӑн, ман шутпа, кирек мӗнле ӗҫ те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланӗ. Килӗшмесӗр майӗ ҫук. Эпир паян шӑпах та ҫулла килӗштермен ӗҫ пирки сӑмахлатпӑр пулсассӑн, эпӗ кишӗр турамашкӑн е япала якатмашкӑн ҫулла та, хӗлле те, кӗркунне те, ҫуркунне те кӑмӑлламастӑп. Анчах та тус панӑ сӗнӗве мӗнле йышӑнмӑн-ха? Малашне, паллах, юратса пурнӑҫламалла ӗнтӗ. Пурнӑҫа та юратса ирттересчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ахальтен мар ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑма вӗҫленӗ май Алена Сергеева тата Александр Кузьмин пурнӑҫ, пурнӑҫ тесе юрлаҫҫӗ. Пурнӑҫра пирӗн хурри те шурри те ахальтен мар, вӑл пӗтӗмпех шайлашуллӑ пулмаллипе. ҫыхӑннӑ. Эпир те майпа усӑ курса кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретпӗр тата ҫывхарса ҫӳрекен чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май мӗнпур чӑваш халӑхне саламлатпӑр. Ҫапла, туссем, мӗнех, пурне те пурне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер. Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс чулпан? Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс васкан? Ах, пурӑнаҫӑм ут-ха эсӗ ерипен, Ах, пурӑнаҫӑм васка эсӗ майпелен. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре, юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Манӑн паян пурӑнас килет, юратас килет, ман савнас килет. Пурнӑҫӑмпа манӑн пурӑнас килет, пурнӑҫӑма манӑн халь тасас килет. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре, юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, утса тухма ҫӑмӑл мар. Лайӑх пурнӑҫ ыран мар, паян пурӑнса юлар. Лайӑх пурнӑҫа кӗтсе унтан тӑрса юлар мар. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван. Пурӑнатпӑр пӗрре, юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан. Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван. Пурӑнатпӑр пӗрре, юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан. Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫапла ҫӗнӗ кун пуҫланать. Апла пулсассӑн савӑк, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатпӑр, ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Ҫӗнӗ кун вара телейлӗ пултӑр тесессӗн ман шутпа ҫывӑрса тӑранмалла. Тата карна-карна ҫӗнӗ куна кӗтсе илмелле. Кантӑкран ачашласа пирӗн ҫине пӑхакан хӗвел пайӑркисемпе киленмелле. Ырӑ ир пултӑр, туссем! Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе вара эпир, Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова ҫапла. Мӗнех, ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ куна тӗрӗс пуҫламалла, ӑна тӗрӗс ирттермелле. Чӑн малтанах пӗлтертӗм те ман шутпа вӑранмалла, ҫывӑрса тӑранмалла. Ну, ҫапах та ҫывӑрса тӑраннӑ эсир, ҫывӑрса тӑранман-и, пурпӗрех пурне те, пурне те ӑшӑ салам. Ҫапла-ҫапла, хаклӑ телекуравҫӑсем, чи юратнӑ ҫынсем сывӑ пулччӑр, ӑнӑҫу кӗттӗр пӗтӗм ӗҫре. Телейпе, хӗвелпе чунсем тулччӑр, ыррине ҫеҫ сунатпӑр сире тесе паянхи ир пулсан кӑларӑма пуҫлатпӑр. Ҫак кӑларӑм та сирӗн ҫемьене ырӑ варкӑш илсе килессе шансах тӑратпӑр. Ир пулсан кӑларӑмра яланхиллех эпир сирӗнпе пӗр-пӗр темӑна сӳтсе явӑпӑр, хисеплӗ те хаклӑ хӑнасемпе ҫыхӑнӑпӑр. Унсӑр пуҫне Алена ман шутпа телекуравҫӑсем кулленех кӗтекен илемлӗ чӑваш юррисене итлесе киленӗпӗр. Паллах, унсӑрӑн пулма та пултараймасть. Ҫӗнӗ куна ҫавӑн пекех тӗрӗс. Пуҫлас тесессӗн ман шутпа шӑпах ӗнтӗ юрӑ-кӗвӗрен пуҫламалла. Тен, иререх эпир хамӑр юрӑ шӑрантараймастпӑр, тен, пире мӗн те пулин чӑрмантарма пултарать. Тӗрӗссипе калас пулассӑн, иререх вӑрансассӑн камӑн юрлас килтӗр-ха? Тата калаҫҫӗ вӗт-ха, Алена, ирхине юрлакан каҫпа йӗрет теҫҫӗ. Ҫак каларӑш, тӗпрен илсе калас пулсассӑн, чӑваш халӑхӗ хушшинче питӗ анлӑ сарӑлнӑ, ҫавӑнпа та хӑраса та тӑраҫҫӗ пулӗ. Юрлас теместӗр пулсассӑн, итлӗр юрра тата ахаль ан тӑрӑр, тӗрлӗ хускану тӑвӑр. Ирхи физзарядка вӑл сирӗншӗн ҫав тери усӑллӑ пулӗ. Тата, паллах, паянхи куна планлама, ӑна хастаррӑн ирттерме те пулӑшӗ. Паллах, вот юрӑ пирки калас пулсассӑн, чи кирли пите ҫумалла теҫҫӗ. Пит ҫунӑ хыҫҫӑн вара юрлама та юрать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравсем пичӗсене ҫунӑ пулсассӑн пӗрле юрлама та пултараҫҫӗ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен тесе ахаль каламаҫҫӗ. Паян кӑна пит ҫунӑ хыҫҫӑн тӳрех юрлама юранине пӗлтӗм. Мӗнех, юрлатпӑр та, итлетпӗр те, хускалатпӑр та, ташлатпӑр та. Yeah! Акунтисемпе пӗрле. Вот матросы. Изир. Yeah! Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акашӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Yeah! Ҫӑлтӑрсемпе пӗрле. Yeah! Yeah! Туйӑм хурӑн улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Пӗрле. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Эй, матросы! Yeah! Ну, мне кайдер-ха тепӗр хутчен пурте пӗрле ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере. Кӳршӗри урамра тепӗр хутчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ. Yeah. Мне кайдер-ха тепӗр хутчен пурте пӗрле аннесене саламласа хыттӑн кӑна алӑ ҫупса саламлатпӑр. Yeah! Денис. Денис Антипов ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар тесе юрларӗ ҫапла-ҫапла. Кирлӗ мар, хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗншӗн тесессӗн шӑпах та ҫутатакан хӑй патне илӗртекен ҫӑлтӑр эсир хӑвӑр пулма пултаратӑр. Ҫапла пулмалла пултӑрччӗ те паянхи кун, ҫапла вӗт? Ну, паянхи кун тенӗрен паян ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗ ытларикун паянхи паллӑ пулӑмсемпе паллаштаратпӑр пирӗн хисеплӗ телекуравсене. Ҫак кун 1963 ҫулта Валентина Терешкова тӗнчери пӗрремӗш хӗрарӑм космоса вӗҫнӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр хӗрарӑм космонавт вара тӗнче уҫлӑхне 19 ҫултан кӑна парӑнтарнӑ. Хӑйсен мелникӗсене паянхи кун кам паллӑ тунипе те ҫак самантрах паллаштарас килет. Хӑйсен менелник кунне ҫак кун хисеплӗ телекуравҫӑсем Денис, Дмитрий, Михаил тата Павел ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене чунтан пурне те саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, паянхи кун ҫуралнӑ паллӑ ҫынсем пирки те пӗлтеретпӗр, пӗлетпӗр. 1752 ҫулта Пушкӑрт халӑх паттӑрӗ Салават Юлаев ҫуралнӑ. 1948 ҫулта Вӑрнар районӗнчи Уравӑшра ҫуралса ӳснӗ актриса, режиссер, педагог, Чӑваш АССРӗн, Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Нина Панина кун ҫути курнӑ. Ҫапла, мӗнех, яланхиллех пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче паян ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем пур пулсассӑн вӗсем патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр, саламлатпӑр паянхи кунпа, уявпа сире. Майпа усӑ курса тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш наци телевиденийӗнче эрнесерен тухса тӑракан ӑшӑ саламсен ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӗ пур. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра эсир ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсассӑн 88 201 10 70 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ятарлӑ саламлӑ ҫыру йӗркелеме пултаратӑр. Алена, эпир телекуравҫӑсене «Паллӑ кун» рубрикӑпа паллаштарнӑ май каласа хӑвартӑмӑр-ха шӑпах та паянхи кун пӗрремӗш хӗрарӑм космонавт ҫӳл тӳпене космоса вӗҫнӗ тесе. Ман ҫак самантрах телекуравҫӑсене ҫӑлтӑрсен сӗнӳ-канашӗпе паллаштарас килет. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ши, мӗн сунаҫҫӗ-ши паянхи кун ҫӳлти ҫутӑсем? Сурӑхсене ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Хӑвӑр мӗн шутласа хуни йӑлтах пурнӑҫланать. Каҫ кӳлӗм ырӑ хыпар пӗлетӗр. Вӑкӑрсен паян питӗ пысӑк йышӑну тӑвас пулать. Ҫавна кура эсир паян кунӗпех килӗшӳ хучӗ ҫине алӑ пусса памалла-ши, ҫук-ши тесе шутлатӑр. Юлташ чӗннӗ кану каҫне кайсан вара сирӗн валли кӑсӑклӑ тус тупӑнма пултарать. Йӗкӗрешсем паян хӑйсен туйӑмӗсене хӑйсем хирӗҫлеҫҫӗ. Анчах та юратнӑ ҫынна курсанах хӑвӑрӑн кӑмӑл ҫинчен пачах манса каятӑр. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне тимлӗрех пулӑр. Кашни самантрах укҫа мӗн чухлӗ тӑкакланине тӗрӗслесе тӑма кирлӗ мар. Раксен питӗ лайӑх витӗм пур. Ҫынсене ҫунатлантарасси. Вӗсем яланхи пекех паян ӑшӑ сӑмахсем каласа чылай ҫынна ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Каҫхине килте сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама тивӗ. Арӑслансен паян ирех ӗҫе пуҫӑнма тивет. Вӗсен вӗрилӗхне пула пур ӗҫ те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланать. Хӑш-пӗр ӗҫтеш юриех сӑмахпа ҫыртма пӑхӗ. Ухмахпа ухмах пулма кирлӗ мар. Хӗрсем паян ирех килте тирпей-илем кӳртме пуҫлаҫҫӗ. Паян сире чылай тӗлӗнмелле тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Тума пӗлмен ӗҫе вара пуҫӑнма та кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тарасасене ҫӑлтӑрсем хӑйсен шухӑшӗсене палӑртнӑ чухне лӑпкӑрах пулма хушаҫҫӗ. Кӑшкӑрса ӑнлантармасан та таврари ҫынсем сире аванах илтеҫҫӗ. Савнипе вара паян пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулӗ. Скорпионсем, паян нухрата перекетлени сире тинӗс хӗррине хӑвӑртрах канма кайма пулӑшӗ. Каҫпа кӗнеке вулани сирӗн чуна лӑпкӑлӑх кӳллинче чӳхентерӗ. Ухӑҫӑсем, паянхи куна лӑпкӑн пурӑнса ирттерӗр. Тавлашса, ҫынсене айӑпласа ҫитет. Алла усса лармасан ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас шанчӑк пысӑк. Ту качакисем паянхи куна хӑйсен юратнӑ пахчинче вӑй хурса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ сире начар шухӑш-туйӑмсене манма пулӑшӗ. Шыв тӑкансем паянхи куна хӑйсен тӗнчинче ирттереҫҫӗ. Ӗҫе тӑвичченех пуҫа каҫӑртма кирлӗ мар. Ӗҫне тунӑ хыҫҫӑн та мухтанса ӗлкӗретӗр. Нухрата перекетлӗрех тыткалӑр. Пулӑсене паянхи кунтан ӗҫре вӑй хума тата та канлӗрех пулать. Сирӗн паян мунчана кайма ӑнӑҫлӑ кун. Сиплӗ милӗк сире кирлӗ мар шухӑшсенчен уйрӑлма, тӗрлӗ чир-чӗрсенчен тасалма пулӑшать. Милена Алексеева ҫамрӑк журналист ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе паллаштарчӗ. Алена мана пахчара ӗҫлемелле терӗ, сана вара мунча кӗмелле терӗ. Апла пулсассӑн ялалла ҫул тытмалла пулӗ. Урамра чӑннипех те аван ҫанталӑк хуҫаланать ҫулла. Пӗр сӑмахпа калас пулсассӑн эпир пурте ҫак тапхӑра чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, уйрӑмах паллах ача чухне, шкулта вӗреннӗ чухне. Анчах та ӳссе ҫитӗнсессӗн те ман шутпа кашни ҫыннах ҫак тапхӑра, ҫак ҫак ҫутҫанталӑк тапхӑрне, ҫак ҫулталӑк тапхӑрне пурте-пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ахальтен мар, мӗншӗн тесен ак хӗвел йӑлкӑлса пире вӑратать, ир-ирех куна пуҫлама та ҫӑмӑлрах, аванрах, лайӑхрах. Анчах та кашни енӗн лайӑххи те, япӑххи те пур эпир кун пирки аван пӗлетпӗр. Вот ҫуллара та, паллах, япӑх енни те пурах. Ҫук мар. Ак ял, ял пирки калаҫрӑмӑр та, ялта пурӑнакансем халӗ тен, кӑшт ӑмсанса тӑлараҫҫӗ пулӗ хулара пурӑнакансене. Мӗншӗн тесессӗн ялта ӗҫӗ чылай. Халӗ утӑ ҫулнӑ пулӗ-ха хӑшӗ-пӗри, шӑпах типӗтет пулӗ, пуҫтарать тата ытти те хӗл валли хатӗрленет. Е ҫум ҫумлать, ун пеккисем чылай. Вот Маша иртнинче пӗлтертӗн, пирӗн телекуравсем ҫапла ӗҫленӗ хыҫҫӑн, пахчара ӗҫленӗ хыҫҫӑн кӑштах канас тӗллевпе киле кӗреҫҫӗ те шӑпах ир пулсан кӑларӑма пӑхаҫҫӗ. Ума техӗмлӗ чей е тутлӑ кофе лартаҫҫӗ пуль тетпӗр. Ҫапла-ҫапла, ҫулла ӗҫ пирки калаҫмасӑр майӗ ҫук. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, паянхи ир Милена та ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе паллаштарнӑ чух ахальтен мар мана пахчара ӗҫлемелле тесе пӗлтерчӗ. Пахча вӑл питӗ ҫулла тапхӑрне юратать тата ӗҫчен чӑваш халӑхне тесе калас килет. Ӗҫ пирки ахаль сӑмаха пуҫармарӑмӑр, паян эпир сирӗнпе. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир чи кӑмӑлламан ӗҫ пирки калаҫасшӑн. Мӗнле пулсассӑн та эсир ҫак ӗҫе пурнӑҫлатӑр-ха, мӗншӗн тесессӗн ялта ҫитӗннӗ калӑпӑр е тумаллах, сирӗнсӗр пуҫне ҫак ӗҫе никам та тумасть. Ҫапах та чуна выртман, пурнӑҫлама кӑмӑлламан пӗрре те ҫак ӗҫе тума килӗшмен ӗҫсем ман шутпа кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчех пур тесе шутлатӑп. Ҫулла ҫак ӗҫсен йышӗ, ҫак ӗҫсен списокӗ пысӑклансах пырать. Ҫакӑн пек ӗҫсем пирки, хӑвӑр мӗн тума юратманни пирки пире паянхи ир каласа пама пултаратӑр. Чӑннипех те ӗҫӗ чылай тесе пӗлтертӗмӗр уйрӑмах пахчара мӗн кӑна тумалла мар, мӗн кӑна ӗҫлемелле мар-ҫке. Ҫапах та тутлӑ апат-ҫимӗҫ ҫиестерӗр пулсассӑн, паллах, ӗҫлеме тивет, уйрӑмах ӗнтӗ ҫулла. Ак утӑ тапхӑрне илес пулсассӑн, чылайӑшӗ ман шутпа шӑпах утӑ ҫинче ӗҫлеме кӑмӑлламасть. Шӑрӑхра-и, тен, ак ҫумӑр ҫӑвать-и, пурпӗрех ҫак утта пуҫтармалла, типӗтмелле тата ытти те. Мӗн чухлӗ ӗҫ кирлӗ, мӗн чухлӗ ӗҫ, ҫавӑнпа та кӑмӑлламаннисем пурах пулӗ-ха ҫак ӗҫе. Мӗн чухлӗ ҫын, ҫавӑн чухлӗ шухӑш теҫҫӗ Алена. Ман шутпа, шӑпах та ҫынсем утӑ ҫинче ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн утӑ ҫинче ахӑртнех пӗр ҫын тӑрӑшмасть, унта ҫемьепе е эртелпе тар тӑкатӑн. Ман шутпа, шӑпах та ҫак уттине кӗртнӗ чухне лупас ҫинче тӑма юратмаҫҫӗ. Е тата эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх, ҫав тери нумай хӗрарӑм пӗлтерет, улма лартнӑ чух, улма кӑларнӑ чух е утӑ кӗртнӗ чух эпӗ эртелпе пӗрле ӗҫлетӗп, манӑн апат пӗҫерес килмест теҫҫӗ. Эртелпе апла пулсассӑн талӑк тӑршшӗпе ӗҫлесессӗн те ывӑнмастӑн, уйрӑм кӗрсе апат кӑна пӗҫеретӗн пулсассӑн, пӗрремӗшӗ вӑл вӑхӑт нумай иртет, ӗҫлени курӑнмасть, иккӗмӗшӗ тата хӑраса чӗтресе тӑратӑн, халӑха килӗшет-ши ку апат тесе тата ытти те, тата ытти те. Вӑт каларӑмӑр вӗт, ҫулла ҫакӑн пек ӗҫсен йышӗ пысӑкланса та пысӑкланса пырать. Ҫапла, як ҫум ҫумла. тӑвасси, каллех ку та ман шутпа вӑл ҫав тери йывӑр ӗҫ, ман сӑмах май юратман ӗҫсенчен пӗри. Енчен эпир ҫак ӗҫе юратмастпӑр пулсан паян уҫҫӑнах пӗлтермелле. Уйрӑмах ак шӑрӑх ҫанталӑкра, паллах, ҫав тери япӑх. Эпӗ хӗвеле паллах кӑмӑллатӑп, анчах та хӗвелӗ хӑш чухне мана кӑмӑлламасть. Ҫавӑнпа та шӑрӑхра ӗҫлеме те юратмастӑп. Тӗрӗссипе калас пулсассӑн шӑрӑх ҫанталӑка та питех кӑмӑлламастӑп. Паллах, урамра аван, лайӑх, анчах та нумай та ҫӳрейместӗн, уҫӑлса та ҫӳрейместӗн ун пек ҫанталӑкра. Шӑрӑхра асӑрханмалла мӗншӗн тесессӗн шлепкесӗр ӗҫлеме юрамасть. Килӗшетӗп, Алена. Тата хама илес пулсассӑн эпӗ вара кирек епле шартлама шӑрӑх пулсассӑн та чӑтатӑп. Анчах та сивве пӗрре те юратмастӑп. Вӑт ҫынсенче те ӑшӑлӑха питӗ-питӗ кӑмӑллатӑп. Ахальтен мар, тусӑмӑрсем, эпир сӑмаха пуҫаратпӑр. Пирӗн сирӗн шухӑша та пӗлес килет. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах интернет уҫлӑхне йыхравлатпӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма пӗлтеретӗр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗ пирки кулленех ахаль аса илтерместпӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем кунта талӑк тӑршшӗпе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсем, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсем пирки ҫырсах тӑраҫҫӗ, ятарлӑ сюжетсем кӑларсах тӑраҫҫӗ. Енчен те эсир ятарлӑ вӑхӑтра вӑл е ку хыпара илтейместӗр пулсассӑн, вӑл е ку кӑларӑмпа киленейместӗр пулсассӑн, ҫак ушкӑна ҫырӑнмашкӑн, пирӗнпе пӗрле пулмашкӑн ан ӳркенӗр. Ушкӑн пирки тин кӑна аса илтӗмӗр пулсассӑн, телекуравҫӑсем хӑйсен хастарлӑхне кӑтартса пирӗнпе ҫыхӑнма та ӗлкӗрнӗ. Халӗ васкасах, савӑнсах сире вӗсен кӑмӑлӗпе паллаштаратпӑр. Ҫапла пирӗн пата ак Элтияр ҫырать. Кил-тӗрӗшре тирпейлеме юратмастӑп тесе пӗлтерет вӑл. Чунтан-вартан. Анчах та таса марта пурӑнас килменрен тӑтӑшах йӑлт тасатса тӑратӑп тесе пӗлтернӗ. Ҫапла кил-ҫурта тирпей-илем кӳресси вӑл чӑннипех те пысӑк ӗҫ, калӑпӑшлӑ ӗҫ. Ҫапла. Акӑ Альбина Юрату поэт та пирӗнпе ҫыхӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗр шутласан, эпӗ пур ӗҫе те юрататӑп. Анчах та пурнӑҫра тепӗр чух кахалланасси те пулкалать. Енчен те ҫамрӑк чухне ним те мар кунне икӗ-виҫӗ хут урай ҫуса кайнӑ пулсассӑн, халь эрнере пӗрре ҫунипе ҫырлахатӑп. Манӑн чи лайӑх енсенчен пӗри вӑл эпӗ мана каланӑ вӑрттӑнлӑха упрама пӗлни. Тепӗр май каласан, мана шаннӑ вӑрттӑнлӑхсене ҫынсем хушшинче сарма юратмастӑп. Тата темӗн те пӗр пакӑлтатса ҫӳресе туссене пӗр-пӗринпе, ҫав шутрах тӑшмансене те пӗр-пӗринпе ҫапӑҫтарма юратмастӑп. Мансӑрах пурнӑҫ вӗсене хӑйӗн вырӑнне лартать. Юлашки ҫулсенче ытлашши калаҫмасӑр канлӗ пурӑнма кӑмӑллатӑп, хама шеллеме пуҫларӑм. Ватӑлатӑп пулмалла. Ҫапӑҫма вара вӑй кирлӗ. Хамӑн шалти энерги сӑвӑ е калав е пӗр-пӗр публицистика статйине ҫырса тӑкаклатӑп тенӗ. Альбина Юратун шухӑшӗ те хӑйне евӗрлӗ. Апла пулсассӑн вӑл ҫак пурнӑҫра канма юратать. Кунне виҫӗ хут урай ҫума юратмасть тата ҫынсемпе вӑрҫӑнма вӗсен вӑрттӑнлӑхне сарма юратмасть. Ман шутпа, ҫаксем питӗ паха енсем, кашни ҫынрах пулмалла тесе шутлатӑп. Черетлӗ шухӑша вара Валентина Селенина ҫырса пӗлтернӗ пире. Салам-салам, ӗҫӗ питӗ нумай чӑнах та. Ялтисем тӗттӗмленмесӗр киле те кӗмеҫҫӗ. Каҫ пулмасан ҫывӑрма та выртмаҫҫӗ пуль. Пахча, уй-хир. Эпӗ пахча ӗҫӗсене питӗ юрататӑп, утӑра тӑрмашма та кӑмӑллатӑп. Чи юратман ӗҫ шутне вара кӗтӳ кӗрет. Кӗтӳ, кӗтӳ, вӑхӑт аран-аран иртет-ҫке унта. Юрать-ха пӗр кун ҫеҫ пулсан. Икӗ кун, виҫӗ кун пулсассӑн, ух, ҫуллахи хӗрӳ тапхӑра кӗтӳ ҫеҫ чарать пек туйӑнать. Сӑмахран, утӑ вӑхӑтӗнче пырать тейӗпӗр. Хӗвеллӗ кунсенче хӑвӑрт типетсе кӗртме пулать, ыран вара кӗтӳ. Пӗтӗмпех кӑмӑл пӑсӑлать. Анчах та пуҫа усмастпӑр. Хӗвел айӗнче хӗртӗнсе кӗтӳре Д витаминпа апатланатпӑр. Пурне те савӑнӑҫлӑ ҫу кунӗсем сунатӑп тесе пӗлтернӗ юлашкинчен. Валентина тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӑт питӗ кӑмӑллӑ сирӗн шухӑшпа кунсерен паллашмашкӑн. Темӗнле ӑшӑлӑх хуҫаланать сирӗн йӗркесенче. Тайма пуҫ кунсерен пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Кӗтӳ кӗтме кӑмӑллатӑн-и эсӗ, Алена? Кӗтӳ, кӗтӳ кӗтме юрать-ха, кӗтӗве вара, кӗтӗве ҫӳреме касӑва тӗрӗссипе кас пулсан пурнӑҫра пӗр хутчен кӑна пулса курнӑ. Кӗтӳҫ вырӑнӗнче. Вот, Валентина, пӑх, кам телейлӗ ҫын кунта? Телей, чӑннипех те телейлӗ пулӗ эпӗ, анчах та мана ҫак пӗр кун та ҫитнӗччӗ, ҫавӑнпа та Валентина шухӑшне ҫав тери ӑнланатӑп. Мана пӗр кун та ҫитнӗ, унта чӑннипех те вӑхӑт аран-аран иртсе каять. Юрать-ха халь пирӗн интернет пур алайӗнче, телефон пур тата ытти те. Вӑл вӑхӑтра вара эп ача чухне ун пекех анлӑ сарӑлман ҫак япала. Ҫавӑнпа та пӗр кун та ҫитнӗ мана. Вот пӗлетӗн, Алена, телекуравҫӑсемшӗн вӑрттӑнлӑх мар пулӗ, эсӗ те эпӗ те радиора тӑрмашатпӑр. Кану кунӗсенче ытларах чухне кӗтӳ кӗтекенсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Эпир радиоприемникпа Чӑваш наци радионе итлетпӗр. Кӑларӑмсемпе паллашатпӑр, пуянланатпӑр теҫҫӗ. Апла пулсассӑн паянхи кун интернет кӑна мар, радио итлесе те кӗтӳре, касура, ӑҫта мӗнле калаҫҫӗ, вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Ир-ирех ҫыннӑн кӑмӑлне пӑсма аван мар-ха ҫапах та. Валентина, сирӗн шухӑша малалла тӑсса ҫакна калас килет. Вот пирӗн урамра фермер хуҫалӑхне тытса тӑракансем пур. Питӗ хисеплетӗп ҫакӑн пек ӗҫчен ҫынсене. Вӗсем вӗт-ха икӗ-виҫӗ кун мар, вӗсем 10, 15 кун. Тата паянхи кун ялта та канлӗ пурӑнма вӗренсе кайнӑ ҫынсем сайра хутра ӗне усраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӗтӗвӗ тата виҫӗ эрнерен тепӗр хут ҫитет. Тепӗр хут 10, 15 кун кӗтмелле. Вӑт ҫакӑн пек ҫынсен кӑмӑлӗ пӑсӑлмасть пулӗ, вӗсен ҫак ӗҫе юратса пӑрахмалла пулӗ тетӗп. Унсӑрӑн хуть ҫурӑлса кай кунта. Кӗтмеллех, черет кӗтмест. Хӑнӑхсассӑн ман шутпа кирек епле ӗҫ те кал-кал пулса пырать. Паллах, ӑна юратса пурнӑҫласассӑн тата аванрах. Юлташсем, мӗнле ҫуллахи ӗҫе эсир кӑмӑлламастӑр-ха? Ҫырса пӗлтерӗр пире, эпир хаваспах кӗтетпӗр сирӗн шухӑша та. Тен, кам та пулин пач урӑхла шухӑшпа ҫитет мӗнпур ӗҫе кӑмӑллакан ҫынсем те пурах пулӗ пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче. Юлташсем, кӗтетпӗр пурне те, пурне те, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Вут-хӗмлӗ сан куҫу, сан пушару ялан ман пуласчӗ, эс манӑн ӑнӑҫу. Сыв чӗрӗнте ачашлӑх курасчӗ, ҫип-ҫивӗч сӑмахсем. Эс пит хӑюллӑ, пит илӗртетӗн ман харсӑр шухӑшсем, вӗсене пӗлетӗн. Эй-о, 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 эс манӑн хӗр ача. Эй-о, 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 ан такала чуна. Эй-о, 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 эс манӑн хӗр ача. Эй-о, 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 эс чӑрсӑр ман. Маншӑн ку тӗлӗк пек, пӗр чарӑнми савса ыталасчӗ, маншӑн эс уҫлӑх пек. Шур акӑш ҫулӗпе шав чупасчӗ, ман мӗн тӑвас-ши? Сан кулуна куллен курассишӗн халь мӗн калас-ши? Кулатӑн сивӗ. Эй-о, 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 эс манӑн хӗр ача. Эй-о, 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 ан таткала чуна. Эй-о, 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 эс манӑн хӗр ача. Эй-о, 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 эс чӑрсӑр ман. Эх, савниҫӗм, лӑпкӑрах пул, чӑрсӑрскерӗм, ӗмӗтри мул. Эс каллех курнӑҫланатӑн, эс каллех манпа вылятӑн. Сан пирки текех тупаймӑп, пӗл нихҫан пуҫа эп таймӑп. Чӗрӳне яри уҫсамччӗ, ман савни часрах пулсамччӗ.